Merabañız, aziz talebeler! Derslerimiz devam ete ve bugünki derste biz sizlernen böyle yañı sözlernen rastkelecekmiz. Olarnı luğatlarıñızğa yazıp alıñız. Defterleriñizni açıp, bugünki sannı yazıñız. Aprelniñ yigirmi ekisi, sınıf işi. Nevbetteki satırda M arifini yazıp çıqıñız. Bundan soñ medeniyet sözüni yazıp çıqıñız, onıñ yazıluvını aqılıñızda tutmağa tırışıñız. Bu sözni ecalarğa bölip, urğunı qoyuñız ve sözdeki olğan ecalarnıñ, ariflerniñ ve seslerniñ sayısını yazıñız. Запишите слово medeniyet, разделив его на слоги и поставив ударение. Запишите количество слогов, звуков и букв в данном слове. Teşkeremiz. Medeniyet sözünde dört eca, sekiz arif ve doquz ses bar. Bu söznen bir cümle tizip, onıñ baş azalarını belgileñiz. Составьте одно предложение с данным словом и определите главные его члены. Cümlelerni oquñız. Dostum maña mektüp yazdı. Dostum maña mektüp yazmadı. Bu eki cümle nenen farqlana? Doğru, bu cümleler yazdı ve yazmadı sözlerinen farqlana. Birinci cümlede biz iş areketniñ yapılğanını köremiz. Ekinci cümlede ise iş areketniñ yapılmağanını közete bilemiz. В первом предложении мы видим, что действие совершилось. Во втором предложении можем наблюдать то, что действие не совершилось. Demek, bugün biz sizlernen fiillerniñ müsbet ve menfiy şekilleri aqqında laf etecekmiz. На сегодняшнем уроке мы с вами говорим о положительной и отрицательной форме глагола. Fiiller müsbet ve menfiy şekilde olalar. Müsbet şekil işniñ olğanını, olayatqanını, olacağını bildire. Menfiy şekil işniñ olmağanını, olmaycağını bildire. В крымско-татарском языке существует положительная и отрицательная форма глагола. Положительная форма глагола обозначает, что действие произошло, происходит или произойдет. Отрицательная форма глагола обозначает, что действие не произошло, не происходит и не произойдет. Keliñiz böyle misallerni baqıp çıqayıq. Oynadım, oqudım, yaldadı, cıydılar. Bular fiillerniñ müsbet şekilleridir. Oynamadım, oqumadım, yaldamadım, cıymadılar. Bular ise fiillerniñ menfiy şekilleridir. Küldi, berdim, pişti, keldiler. Bular da fiillerniñ müsbet şekilleri. Külmedi, bermedim, pişmedi, kelmediler. Bular ise fiillerniñ menfiy şekilleri. Fiillerniñ menfiy şekilinde qalın ecadan soñ ma, ince ecadan soñ me yalğamaları yazılır. В глаголах отрицательной формы после слогов с гласными заднего ряда пишется аффикс ма, а после слогов с гласными переднего ряда пишется аффикс ме. Dersliklerimiznen çalışayıq. 160-ncı saifeni açamız. Mında 314-nci meşğuliyetni meşğuliyetni tapamız. Bu meşğuliyette noqtalar yerine ma ya da me yalğamalarını yazıñız. В данном упражнении вместо точек запишите аффиксы ма или ме. Teşkeremiz. Tikmedi, meraqlanmadı, becermedi, bitirmedim, saçmadım, ağlamadı, sevinmedi, suvarmadı. Tiymedi, qalmadı, begenmedim, temizlemedim, işlemedi, çağırmadı. Şimdi ise men sizlerge biraz raatlanmaqnı teklif etem. Yerleriñizden turıp, areketlerni tekrarlañız. Dersimizni devam etemiz ve dersliklerimizde 161 saifede 316 meşğuliyetke diqqat etiñiz. Bu meşğuliyetteki cümlelerni defterleriñizge köçürip yazıñız. Fiillerni menfiy şekilde yazıñız, yalğamalarnı belgileñiz. Данные в этом упражнении предложения запишите в тетрадь. По образцу запишите глаголы в отрицательной форме и обозначьте аффиксы. Keliñiz teşkereyik. Bugünki derste biz sizlernen fiillerniñ şekillerinen tanış oldıq. Fiiller müsbet ve menfiy şekilde olalar. Fiillerniñ menfiy şekili ma ve me yalğamalarınen meydanğa keleler. Şimdi ise ev vazifesini yazıp alıñız. 162 saifede 318 meşğuliyet. Bu meşğuliyetni oquñız, cümlede kimge muracaat etile ve ne aqqında aytıla? Proçtite predloženiye. K komu obraşayutsa v etom predloženii i o çöm govoritsa? Cümleni defteriñizge yazıp alıñız. Qayd etilgen sözde sozuq ve tutuqlarnı nümüne boyunca talil etiñiz. Zapişite predloženiye v tetrad, oboznaçennoye slovo razberite po obraztsu. Kelecek derslerimizge körüşkence. Sağ, sağ oluñız.